Belum. Jadi cit, ataupun ureueng peubloe nyan berarti bagi dua keunoe. Nyoe untuk tulak padub, tulak 500. Berarti 400 poh jarai cocok teuh nyoe lagi. 400. Meugura-gura. Meugura-gura. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, amma ba'du. Sebenarnya ada kalon kondisi Aceh uroe nyoe han teu'ong peugah pih. Brat tapeugah, beungéh gob. Oh, han tapeugah. Hai tatheun meubreueng-breueng lam até teuh. Meupeurasaan teupeundam dalam até geutanyoe uroe nyoe nyang memang kata-kata nyang ingin taneuk peuleumah, ingin taneuk peugah. Kadang-kadang hana tateu'oh peugah. Óh tateu'oh peugah, hana tateupat peugah. Nyoe kheueh situasi kondisi geutanyoe uroe nyoe. Hana teupat peugah. Taneuk peugah bak peunguasa, peunguasa pro keupada kafé. Taneuk ceurita bak masyarakat, jih pih meuglah meukeudroe. Ka kheueh geutanyoe uroe nyoe hana pat laén tameugadée, hana pat laén tameulakée, keucuali 10 jaroe ateueh ulée, tamunajat, tameulakée bak Allah. Nah, beugöt bansa nyoe beugöt, bansa nyoe beujroh. Bék lé wih-weueh, bék lé méh-moh lagée rupa. Sayang that-that takalon bansa uroe nyoe. Di nanggroe droe teuudeb geutanyoe uroe nyoe lagée di nanggroe peunjajah. Padahai nék tu teuh tanyoe inoe, meutanoh ié tinoe, lahé tinoe. Ha? Teutapi uroe nyoe di rumoh droe teuh sapeue han jeuet tapeugah. Di rumoh droe teuh uroe nyoe sapeue han jeuet tapeugah. Pakon? Karena akibat ulée-ulée ka salah ulée. Roh seumiké lé ulée-ulée, roh seumiké ngon ulée teuôt. Kon lé diseumiké ngon ulée nyang gleh. Akibat roh tajok aweuek bak jaroe gob. Uroe nyoe hana pat tameusu lé. Kiban tapeugah man? Hana ceurita sapeue lé uroe nyoe. Ha. Na ulée lagée laju, lagée ulée bui. Ma ulée bui kan teu'oh cara seumiké. Lheueh peugöt buet, lheueh peukab buet, kajak lé mai. Ya. Hana tanggong jaweueb keu bansa mubacut pih. Hana tanggong jaweueb keu agama mubacut pih. Hana meurasa jih sibagai ulée mubacut pih. Aléh peue keuh ka geukutok ngon ayat. Aléh kiban, wallahu a'lam. Ipeupanah kondisi uroe nyoe. Ipeugöt peungumuman 3 minggu nyang ka u likot. Peue peungumuman? Beundera geutanyoe ka sah. Undang-undang fulan tanyoe ka jeuet tapeuék. Hideh bak kantô wali nanggroe. Beudôh masyarakat. Cop beundera. Hana breueh keudroe jeuet beundera beuna. Cok ba keudeh u kantô. Trok keudeh u kantô, peureté-peureté peungkhianat bansa. Kon dibela bansa untuk berkibar bendera. Kon dibantu bansa. Tetapi malah melarikan diri. Iplueng. Nyai kaplak nyan. Alhamdulillah. Ngon beureukat rahmat Allah, karunia Allah, uroe nyoe ka geubi geutanyoe damé. Alhamdulillah. Bersyukur. Kemudian dalam perjanjian-perjanjian, dalam butir-butir perjanjian, hana geulakée laén. Uroe nyoe taneuk peukhém janda-janda nyang maté lakoe lam konflik. Taneuk peukhém aneuëk-aneuëk yatim uroe nyoe nyang maté yah lam konflik. Taneuk peukhém ayah-ayah uroe nyoe nyang maté aneuëk lam konflik. Taneuk peukhém uroe nyoe lakoe-lakoe, peurumoh-peurumoh nyang maté lakoe lam konflik. Taneuk peukhém uroe nyoe. Na seukeudar karena ureuëng nyan hawa that bendera ié. Laén geuh ada hana bucok uroe jeuet bendera beu ié. Seukeudar tapeuék bendera mantong ka seunyum geuh ureuëng nyan. Ka bahagia geuh ureuëng nyan. Ka otonomi khusus, péng APBN, péng miliaran triliun. Ka hana neubi keu bansa nyang ipoh maté lakoe, maté aneuëk lam konflik, hana masalah. Hana geulakée lé ureuëng nyan. Namun nyang geulakée lé ureuëng nyan, neupeuék bendera meusigoe kamoe ngon mangat até 15 thon ka. Meuneuk kalon kibar bendera. Hah? Geuneuk kalon berkibarnya bendera ngon seunang até. Tapi uroe nyoe malah geuplueng. Ampôn peugah teuma. Oh, tapeugah sang ka hai ta-eu. Nyang keujeuet uroe nyoe meunyoe bak lôn, leubeh gét lé geutanyoe tapeutoe droe deungon ulama. Bék taharab lé bak awaknyan. Karena uroe nyoe nyang dipeugah mandum kon. Hah? Nyang dijanjikan bak rakyat, bak bansa uroe nyoe kon mandum. Meunoe kucam, meunoe kuték. Hah? Nyan kon mandum. Maka permainan politik 15 thon ka seb jih lé siat keudeh, neupiôh lé keudeh. Karena apa kon? Karena bak ureuëng carông kayue pajoh ék uroe nyoe. Kon bak ureuëng bangai. Bak ureuëng carông kayue pajoh ék uroe nyoe. Dan na ureuëng carông nyang pajoh ék uroe nyoe. Jak sikula manyang-manyang, S1, S2. Uroe nyoe ka bangai. Jadi, weueh that-that takalon kondisi uroe nyoe. Weueh that-that. Hawa geuh lé ureuëng-ureuëng nyang korban konflik, meulinggai lakoe, meulinggai aneuëk, meulinggai yah geuh, meulinggai nék geuh. Hah? Dalam konflik. Hawa geuh keuneuk kalon beu iék bendera nyan, walaupun siuroe keudeh. Hah? Tapi uroe nyoe, kalon weueh até geuh. Teuseuhé weueh ka hana ibi péng bendera beu ibi peuék. Nyoe hana. Nyan pih bék. Nyang weueh that lam até lom, nyang weueh that-that até bansa uroe nyoe. Digunakan 300 juta sekian untuk wék-wék. 300 juta sekian péng untuk merayakan hari kematian syuhada-syuhada di bumoe Aceh. Soe até nyang han weueh? Soe po aneuëk nyang han weueh? Soe po aneuëk nyang han rhot ie mata? Hah? Soe po aneuëk nyang han rhot ie mata? Cuba bayangkan, seandai ayah kah hai pemerintah jahanam, ma kah hai pemerintah laknatullah, maté lam konflik, lagée nyan jipeulaku lé bansa ék beungéh teuh, ék weueh até teuh. Kiban han weueh. Nyan kan ibarat meunyoe bak lôn, yah geutanyoe nyang maté-maté lam konflik, ma geutanyoe, nék geutanyoe, lakoe geutanyoe nyang maté lam konflik, nyan lagée ibarat ipeuéh ateueh aspal. Ka maté ipeuéh ateueh aspal. Aleuh maté ateueh aspal, icok honda ipeuéh. Nyang keu meunan ibarat ureuëng menari di atas penderitaan orang lain. Kebahagiaan, kesenangan di ateueh darah para syuhada. Kebahagiaan di ateueh air mata yatim piatu dan janda. Nyoe kheueh nyang teujadi realiti saat uroe nyoe nyang teujadi. Maka kesedihan, luka-luka yang dirasakan oleh yatim piatu luar biasa. Sakét di roi mata luar biasa kesengsaraan dirasakan. Uroe nyoe meutamah-tamah lom. Meutamah-tamah lom. Meunyoe lagée nyoe sikap kebijakan yang dilakukan oleh pemerintah, ketahuilah, ini bukanlah sesuatu yang menyelesaikan masalah. Tapi justru pemerintah Aceh uroe nyoe menciptakan masalah baru. Menciptakan luka di atas luka. Ka dipeugét oleh pemerintah uroe nyoe, luka di ateueh luka. Kesedihan yang teungoh dirasakan oleh jiwa-jiwa anak-anak yang terjadi melihat orang tuanya kehilangan, istrinya kehilangan, suaminya kehilangan. Duka gohlom puléh ka meutamah dengan luka yang baru. Jadi pemimpin peureulée taneuk tanya, apakah pemimpin saat ini ingin menyelesaikan masalah atau memang hanya ingin menciptakan masalah baru? Atau pemimpin uroe nyoe hanya ingin melepaskan diri, seolah-olah tidak ada tanggung jawabnya terhadap bangsa, agama, dan negara? Watée takalon beurakon lam uteuen lagée singa dum, sang menerkam ke mana-mana. Uroe nyoe óh takalon realiti yang terjadi uroe nyoe, singa-singa nyan ka jeuet keu tikoh-tikoh bulu lam kantô, ateueh kurusi, teunggik-nggik-teunggik-nggik. Pajan lom dipeureulée keu bansa, keu umat, keu agama, keu ulama. Watée ka toe-toe ngon politik singoh ngon caleg, ngon calon gubernur. Nyoe barô rakyat neudukung kamoe akan begini pulan, begini pulen. Nyan singoh watée ka trok masa, barô peugah lom, "Ho ka bansa lôn, nyoe agama tapeukong, nanggroe tapeudong. Dailah Allah beukong, syariat tapeukong. Hah? Masyarakat tabayeue, tagaji dan sebagainya." Mari ulama geutanyoe sangat mendukung dan sebagainya. Tetapi realiti, uroe nyoe kekecewaan-kekecewaan yang terjadi, kesedihan-kesedihan yang terjadi, peue yang bisa mereka perbuat? Masyarakat tidak bisa berbuat apa-apa tanpa penguasa. Dan penguasa tidak bisa berbuat apa-apa tanpa rakyat. Mungkin masyarakat akan bangkit kembali. Mungkin masyarakat akan geubeudôh kembali. Karena masyarakat uroe nyoe han ék lé geupajoh janji. Karena ngon janji nyan han droe geuh. Tiep uroe ka 15 thon geubuet janji. Angka cit bubena sapo tinggai badan geuh. Peue han man? Siuroe keu siuroe, sibuleuen keu sibuleuen. Uroe meugantoe buleuen, buleuen meugantoe ngon thon. Masyarakat sabe-sabe pajoh janji. Peue han man tiep thon dikirimkan janji-janji manis oleh pemerintah kepada masyarakat, sehingga masyarakat tiap hari makan janji. Meunyoe geutanyoe sigoe dua rhot dalam lubang, itu perkara biasa. Tapi tiga empat kali rhot dalam lubang, itu bodoh luar biasa. Meunyoe tingkat 5 thon bangai teuh, lôn rasa wajar. Karena beurakon tamat SD tan. Hah? Meu-SD tan tamat wajar bangai. Uroe nyoe ka tamat pulpen, beurakon tamat budé. Uroe nyoe tamat pulpen. Wajar meunyoe 5 thon dang-dang carông teuh. Tapi uroe nyoe ka 15 thon. Uroe nyoe ka 15 thon tan tathée. 15 thon mantong bangai. Nyan han carông lé. Nyan peumimpin. Hah? 15 thon. Treb masa 15 thon. Mantong bangai. Man na reuncana tapeucarông lom? Hana lé. Hana jalan untuk peucarông lé ureueng-ureueng bangai nyan. Nyoe peue lé tateupeue lé geutanyoe. Makanya uroe nyoe, peue nyang terbaik untuk umat? Peue nyang terbaik untuk bangsa Aceh? Peue langkah-langkah yang harus dilakukan oleh bangsa uroe nyoe? Bangsa Aceh lôn uroe nyoe, meunyoe neuikot panglima-panglima nyan, neupiôh keudeh lé siat. Ka jeuet neupiôh. Man ho arah uroe nyoe? Arah uroe nyoe keumbali tawoe lagée masa jameun. Toh masa jameun? Masa Iskandar Muda. Pakon masa Iskandar Muda? Sejarah membuktikan masyarakat nyang mantong lillahi ta'ala, mantong gleh niet kareuna Allah Ta'ala, untuk peudong huköm Allah, untuk peugöt nanggroe, untuk perbaiki bangsa. Harapan satu-satunya adalah ulama. Sigoe teuk lôn ulang, masyarakat nyang mantong niat lillahi ta'ala, nyang mantong beutôi-beutôi niet lam até kareuna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Harapan kepada bangsa cuma satu, takarub, dekatkan diri dengan para alim ulama. Uroe nyoe mantong na ulama geutanyoe. Maka lôn harab sangat, mari lé geutanyoe, wahai bangsa lôn, bangsa mulia. Wahai bangsa lôn, untuk taneuikot ureueng-ureueng nyang mengaku berjuang, ureueng nyang taneuikot mengaku ingin memperbaiki bangsa dan agama. Aneuk yatim deuk-deuk droe. Fakir miskin meurumoh dan na payah geuéh lam ujeuen. Na nyang korban konflik uroe nyoe, ureueng ikot peujuang beurakan, uroe nyoe geujak ceumangkôi, geujak ceumatok lam glé Tuhan. Na geuteumé ék moto uroe nyoe, moto brek. Ulée keunoe sigoe, ulée keudeh geujak giléng padé gob. Ureueng nyan mantong lillahi ta'ala berjuang karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Meunyoe neutanyong peunutoh bak lôn uroe nyoe, jalan satu-satunya, uroe nyoe jalan geutanyoe sedang buntu. Ka puntông jalan hana lé meuho arah. Balek bak thot. Ho bak thot? Kon bak PA, kon bak PNA, kon bak PDA, kon bak partai. Balek bak thot. Ho bak thot? Geutanyoe bansa Aceh ureueng meuiman. Geutanyoe bansa Aceh ureueng Islam. Geutanyoe bansa Aceh na gurée. Balek bak thot. Ho teungku bak thot? Balek bak ulama. Nyoe jalan satu-satunya. Balek bak ulama, Abu Abon Walid Abati. Tanyoe seulama 15 thon nyoe Abon Abati Walid ka dipeungeut teuh, ka ipeulangue lam tho teuh. Kiban solusi bak droeneuh Abu? Kiban solusi bak droeneuh Walid? Neujak beuramé-ramé teungku. Neujak beuramé-ramé. Neujak meurumpok ngon ulama. Neumita jalan solusi. Karena uroe nyoe tidak ada yang mampu kembali menggerakkan Aceh untuk melawan penjajah. Uroe nyoe hana manusia lé nyang mampu bergerak kecuali ulama. Nyoe lah harapan satu-satunya. Hah? Pakon bak lôn rasa meunoe han geubri keumeunangan lé Allah Taala? Karena bak takalon situasi, bak takalon kondisi nyang peugah-peugah droe peujuang meuseumayang tan. Nyang peugah-peugah droe peudong syariat meuseumayang tan. Ipeugah jih seumayang kon syariat. Meuyak beuet tan. Meufatihah tan keumah. Apa yang bisa kita harapkan pada ia? Maka oleh karenanya uroe nyoe harapan, mudah-mudahan bansa Aceh neuharab tok sipat teuk uroe nyoe. Bak ulama, neujak, mari sama-sama. Mari sama-sama tamita peunutôh bak ulama. Kiban solusi keu gét bansa, keu gét nanggroe, keu gét agama uroe nyoe. Wahai Abu, peue langkah-langkah selanjutnya yang harus kamoe kerjakan lé bansa nyoe, lé rakyat nyoe? Peue nyang harus kamoe peubuet uroe nyoe, wahai para ulama? Di kamoe hana pat lé meucok peunutôh. Peumimpin uroe nyoe hana jicok peunutôh bak droeneuh, wahai abu-abu kamoe. Ka jicok peunutôh keudeh bak Jawa. Jadi peunutôh awaknyan ideh Jawa. Peunutôh kamoe uroe nyoe bansa Aceh kon bak Jawa, tapi peunutôh kamoe bak ulama. Neubi peunutôh. Neubi peunutôh kepada kamoe, wahai para ulama. Nyoe neulakée. Ho bansa-bansa lôn uroe nyoe. Ci beudôh. Jak bak ulama lakée peunutôh. Teuh nyang geubi peunutôh ulama neuteurimong. Peue kheueh peunutôh bak ulama geuyue muprang lom lanjut. Oh, geukheun lé ulama saba ilée neusaba. Jadi kiban nyang geupeugah lé ulama. Ya, jadi uroe nyoe bék heuet geutanyoe. Mari geutanyoe deungoe heuet ulama nyang terbaik. Solusi geutanyoe uroe nyoe mita, bék tamita solusi bak musoh. Hana peunutôh bak musoh. Peunutôh bak ulama. Jadi, neujak bak ulama. Neutanyong bak Abu. Neulakée jalan keuluar bak Abu. Abu, Aceh uroe nyoe Abu ka jiôh that sisat Abu. Ka jiôh that meucaroh Abu Aceh uroe nyoe. Peue nyang harus kamoe lakukan Abu? Nyoe neulakée peunutôh bak Abu. Abu, kamoe kalon uroe nyoe, ureuëng nyoe hana meuho lé arah. Peue na jalan bak Abu? Nyoe neulakée. Ban geukheun lé Abu, nyoe, nyoe, nyoe jalan nyang terbaik. Lanjut. Meunyoe Abu geupakat muprang lom, beudôh. Ya. Meunyoe Abu geupeugah piôh ilée, piôh ilée siat. Ya, meunan. Man Teungku hana budé dilée, kiban cara ka beu ikoh. Nyang keu nyan bangai geutanyoe. Bangai geutanyoe bansa Aceh nyang keu nyan. Awaknyan langkah-langkah beutateupeue politik. Di saat seunjata geutanyoe dikoh, nyoe lôn peucarông bacut. Bék bangai. Ka. Keupeue dikoh budé geutanyoe lam politik? Tameudamé ngon Indonesia dikoh budé, keupeue? Ka nyan peureulée tanyong. Nyang keu nyoe ineuk peulaku uroe nyoe. Nyang 15 thon nyoe, nyoe jawaban uroe nyoe. Kamoe ho? 15 thon ikoh budé, nyoe keu nyoe jawaban uroe nyoe. Nyang ka lagée pinah tungkat bak ureuëng capiek. Hah? Ureuëng capiek hana geujak ipinah tungkat. Ureuëng buta hana geu-eu ipinah tungkat. Tanyoe awak GAM jameun peujuang mati-matian untuk peudong meurdehka di dalam nanggroe. Ipeungeut geutanyoe, "Ayo berdamai." Syarat berdamai budé koh. Cok budé koh, lheueh koh surak. Uroe nyoe meuklik teuh. Uroe nyoe barô hana lé budé dong ikoh. Uroe tanyoe meusu, meuyoi tan lé. Hah? Cagée teumé hamboi. Pula manok-manok, manok-manok uteuen na. Keudua gai keumoe, dua gai sagai kira. Dum cagée hambo. Pakon? Jawaban karena lé geutanyoe ka takoh budé awai kon. Gohlom muphom sapeue ka koh. Meukiban si Teungku. Imeunoe. Meunyoe gohlom mat sép buet bék jok. Nyang kan peureuseh lagée aneuk miet. Aneuk miet na kayèe sikrek. Nyan aneuk miet, aneuk miet brôk akai meusti tapeugah. Ijak awak rayeuk, jak peukaru aneuk miet nyan. Jadi, 'oh watèe awak rayeuk jak peukaru aneuk miet nyan, ihambô ngon kayèe lé aneuk miet, ya pi. Ikheun lé awak rayeuk nyan, "Kabi kayèe siat keu lôn. Keuneuk apoh leumo." Ipike lé aneuk miet ka nyoe. Cok kayèe, jok keu awak rayeuk. Lheueh jok keu awak rayeuk, lheueh jok keu awak rayeuk, icok awak rayeuk, ikhém, ha, ha, ha. Ipeukaru lom. Ah, ipeukaru. Na yo lom awak rayeuk nyan? Hana lé. Nyan ibarat singa ka ikoh tarieng. Ibarat imueng ka dikoh ukèe. Na yo lom ureueng? Hana lé. Geujeuet éh lam rimueng. Geujeuet éh lam rimueng. Rimueng hana lé tarieng. Seuganas-ganas rimueng meunyoe ka teukoh tarieng nyoe, hanjeuet keumeukab lé lagèe biasa. Ka lagèe ureueng keumeukab biasa jeuet tatapék bak ulèe. Rimueng, ukèe panyang, 'oh ikreh muka teumeuklok. 'Oh watèe ikoh ukèe nyan, seuganas-ganas rimueng hana yo lé. Meunyoe bak uleue ka tacok bisa. Uleue nyang ka tacok bisa jeuet tapeuéh sampéng teuh. Uroe nyoe awak agam nyang singa-singa beureukan lam uteuen. Ikoh beudé uroe nyoe. Brat imeusu, lôt lam peunjara. Nyang beu-o-beu-o meusu, iculok péng labah. Raya-raya su, iseuleueng péng. Raya-raya su, ibi kursi. Raya-raya su lom, lôt lam sel. Nyoe keuh nyoe nyang teujadi uroe nyoe. Pakon? SD tan tamat ka tameupolitik. Ikula han, beu leubeh tan. 'Oh watèe gob peugah kon mandum. Uroe nyoe lieh rasa. Peue rasa man? Keu kai pasoe token bulut lam krong teuh. Jadi bansa lôn, bercerdaslah dalam berpikir. Ini bukan suatu provokasi. Justru uroe nyoe ingin mencerdaskan umat. Seumiké deungon bijak. Seumiké deungon ulèe nyang matang. Peumikiran nyang harôh tanyoe seumiké nyang glé. Nyoe peue ék nyoe nyang ipeubuet nyoe. Geutanyoe salah seumiké. Bak taharapkan bak musoh keubaikan. Tidak ada musuh itu yang baik, kecuali musuh itu pura-pura baik. Geutanyoe jameun lam konflik, cara ipeulangue gampang that. Ipeulangue bansa Aceh uroe nyoe lagèe ibarat ibi eumpeuen kaméng. Nyoe singoh mak meugang. Kaméng tadrop-drop han meurumpok. Kaméng kleuet. Hék bacut bak tadrop kaméng kleuet. Sehingga kaméng kleuet nyan na cara tadrop na, Teungku. Kiban cara tadrop? Cara tadrop kaméng nyan bi eumpeuen. Eumpeuen peue mewah-mewah that, peue na tabloe eumpeuen bak, tabloe eumpeuen bak makanan bak warong-warong mewah. Hana. Modal ôn geurundong. Nyan ôn geurundong pageue. Keu modal ngon peungeuet kaméng. Muphom? Modal ngon peungeuet kaméng ôn geurundong pageue. Beudôh cok ôn geurundong pageue, bi keu kaméng. Ikheun lé kaméng, "Oma gét that akai. Item bi eumpeuen keu lôn." Teungoh tapajoh-pajoh eumpeuen. Hah? Ibi peunghargaan. Peue peunghargaan? Ibi teungoh takue peusok nyan ban. Nyan. Tapeuke, oma beureh that lom. Lheueh ibi eumpeuen, ipeusok lom takue lom. Gét that akai. Rupanya, lheueh ipeusok, meuitarek teuh. Icuet, ék, dasar lidah teuh. Rupa jih ineuk beureukat teuh. Rupa jih ineuk caroh teuh. Nyoe keuh strategi politik yang dilakukan terhadap bangsa Aceh, yang dilakukan terhadap rakyat Aceh. Cerdaslah dalam berpikir. Oh watèe ka icuet takue. Oh, po lôn kupiké bunoe ka peusot lom takue keu lôn. Rupa jih pak ka peusot keuneuk ceukak aku. Kupiké bunoe ka bri eumpeuen keu lôn. Rupa jih ada keumauan. Maka jih péng miliaran, triliunan ibi keunoe u Aceh. Dua boh nanggroe nyang le ijok péng. Dua boh propinsi nyang le ijok péng uroe nyoe. Nyang peurtama Aceh, nyang keudua Papua. Di Papua, ineuk atô lé Indonesia. Ikheun lé gubernur Papua, "Meunyoe kaneuk poh bansa lôn, bèk meunoe cara. Bèk kajak sogok lôn ngon péng. Kacok péng-péng, kacok kapuwoe keu ma keuh. Leubeh gèt kacok pangkat-pangkat jabatan kajok keu ma keuh. Hana peureulèe jabatan nyan di kamoe. Peureulèe kamoe meurdehka, titik." Oh, nyoe takoh beudé lé hana. Meunyoe kakoh beudé kon mandum. Manggiban cit hana, cok keu awak kah nyan. I kamoe meurdehka, titik. Gubernur kacok keu awak kah keudeh. Ya, Papua. Padahai Papua kon ureueng Islam. Mayoritas kafé. Tapi kecerdasan awaknyan dalam berpikir luar biasa. Dikheun, "I kamoe hana keupeue meu. Hana keupeue keu péng le. Meunyoe meurdehka singoh leubeh bak nyan péng. Meunyoe meurdehka singoh, kamoe keu gubernur pih jeuet meuduek, i kamoe nanggroe droe. Tapi keu presiden jeuet meuduek. Ka han jeuet keu presiden Indonesia, jeuet keu presiden Aceh. Ka han jeuet keu presiden Indonesia, jeuet keu presiden Papua." Nyan di Papua. I geutanyoe Aceh seubaleknya. Keupeue meurdehka man péng kok le jok? Cocok deuh péng? Man péng gob jok, taharab bak gob. Pane ék ijok sabe. Sigoe dua goe keu nyoe ijok. Oh watèe talakèe lom singoh iteunak mama teuh. Uroe nyoe nyan. Ipeugöt jalan, ipeugöt bangunan, dibi otsus dan sebagainya. Teungoh jinoe. Singoh, preh. Mama ni sungkét. Yah-yah ni koh kreh. Baru terasa. Pakon? Karena kebodohan dalam berpikir. Iblangue lam tho ka roh meublangue. Bak tasangka-sangka ka nyoe meunan. Bak tapike-pike nyoe meunan. Nyoe keuh nyang teujadi. Man apakah mampu bansa lôn untuk bergerak kembali? Han ék lé, payah tamulai bak nol lom. Han ék. Han ék lé. Pakon han ék lé? Kon glak geumuprang ureueng Aceh. Galak geumuprang bansa Aceh. Tapi memang uroe nyoe han jeuet tapatéh lé. Na baroesa ipeugah, nyoe bergerak geutanyoe untuk aneuk yatim, fakir miskin. Trak iteuleung péng ka seungab sampai uroe nyoe hana deuh lé. Muboh idong dan deuh lé. Jadi tidak tahu kita harus berharap kecuali kita hanya berharap kepada Allah dan kita minta petunjuk daripada Allah dan talakée peunutoh bak ulama. Nyoe jalan satu-satunya. Karena apa kon? Itanyoe talo geutanyoe kan? Talo bangai. Ha. Tanyoe bansa Aceh uroe nyoe tanyoe talo bangai. Pakon Teungku neukheun talo bangai? Karena geutalo geutanyoe uroe nyoe konyol that-that. Talo geutanyoe lagée ureuëng meukat éh, lagot han lagot abéh keudroe. Nyang keu meunan talo geutanyoe uroe nyoe. Jadi, meurdeka gadôh lam hawa, peujanjian gadôh lam hawa, bansa meucawa, peumeurintah sikasoe. Ka nyan teujadi uroe nyoe. Jadi, alangkah